Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Fadilatul muhtaramin, para kiai, para ulama, para sesepuh, jamaah Masjid Baitus Said, kangge tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan hidayah maunah saking Allah Subhanahu wa taala. Semoga sesarengan kita puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Wonten dalu punika kita saged pepanggihan, saged bersama-sama melaksanakan kegiatan rutin kita pengawasan setiap malam Selasa. Mugi-mugi punapa ingkang kita lampahi saged menambah ilmu kita, menambah kesayangan kita, menambah meparing kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lan kanthi menika mugi-mugi kita termasuk umatipun, termasuk hamba-Nya Allah ingkang saged mensyukuri apapun nikmat ingkang dipun paringaken dumateng kula panjenengan sedaya. Shalawat salam mugi tetep kunjuk dumateng Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi agung ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun fi yaumil qiyamah. Mugi-mugi kita termasuk ingkang pikantuk syafaat punika. Amin ya rabbal alamin. Semoga sesarengan masa tentang punika kita ikuti kanthi wawasan kitab impang ajar, mugi-mugi pengawasan punika nuwuhaken ingkang manfaat barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak-bapak, para sekalian, kita melanjutkan bacaan sholat. Ingkang kita upayakan bacaan sholat punika bisa kita pahami maknanya, sehingga sholat kita semakin dan semakin lebih baik. Ya. Tidak ada yang menggembirakan dalam hidup kita mestinya daripada kita menika saged nglampahi ibadah kanthi sae. Lan akur nyambut gawe oleh duit akeh, seneng niku nggih biasa, tapi seneng niku seharusnya tidak berlebihan. Atau senang-senang yang lain yang sesuai dengan keinginan dan nafsu kita, biasanya awake dhewe kan senang. Yang paling membahagiakan kita mestinya adalah manakala kula panjenengan sedaya punika saged menambah dan memperbaiki ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Keranten maksud kita diciptakan dening Allah niki ibadah niki. Makanya kalau kemudian ibadah niki bisa kita lakukan, bisa kita lakukan dengan lebih baik, maka inilah yang seharusnya
iso bersyukur, alhamdulillah iso sholat, alhamdulillah iso poso, alhamdulillah aku ora keblowok dosa. Niki jan perlu disyukuri. Terus iso nglakoni taat, menghindar maksiat, niku betul-betul disyukuri. Penting. Mengapa kok kita perlu bersyukur ketika kita melakukan ibadah dan bisa melaksanakan dengan baik? Karena la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Mboten namung mensyukuri nikmate Gusti Allah yang berupa rezeki, mboten. Pas oleh nyambut gawe oleh duit akeh, syukur. Panennya apik, syukur. Sehat, syukur. Mungkin niku ya harus bersyukur. Tapi nikmat yang juga harus kita syukuri adalah nikmat kita bisa melaksanakan ibadah dengan baik. Karena kenapa lek disyukuri la azidannakum. Dawuh Gusti Allah, la azidannakum. Ditambah dening Gusti Allah. Sehingga kalau kita syukuri ibadah kita, terus kemudian dimudahkan oleh Allah untuk kita menambah ibadah itu menjadi lebih baik. Lebih baik itu bisa kualitas, bisa kuantitas. Maka oleh Allah ibadah kita itu akhirnya menjadi ibadah yang terus meningkat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah kita syukur. Bisa jadi awal dia nambah ibadah mergo pada syukur. Jadi tambahan kita bisa melakukan ibadah ini bukan kita syukuri, sehingga akhirnya ibadah tidak tambah. Pramila perlu disyukuri. Bisa ngaji, alhamdulillah. Bisa jamaah, alhamdulillah. Sekali berdoa di masjid, alhamdulillah. Paling sehat, bisa jamaah, alhamdulillah. Paling enteng, bisa jamaah, alhamdulillah. Bisa baca Quran sak juz dino, alhamdulillah. Sesuk dipermudah oleh Allah, semoga sak juz bujul. Iku lek sak juz, sak lembar ya tambah. Sesuk alhamdulillah, disyukuri. Alhamdulillah bisa sedekah. Alhamdulillah bisa menghindari maksiat. Barang niku termasuk itu perlu untuk kita syukuri. Agar apa? Kita nikmat ibadah ini ditambah kalian Gusti Allah. Dan ini kita melanjutkan pelajaran kita terkait dengan upaya kita untuk meningkatkan kualitas sholat kita dengan kita mengetahui makna dan maksud dari bacaan sholat yang kita bacakan bersama-sama. Monggo ini kita ulang kembali pelajaran kita yang lalu, buatan wali, buatan wali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbaru. Akbaru. Maha besar. Maha besar. Kabiran. Besar sekali. Sangat besar. Ulangi. Allahu Akbaru. Maha besar. Kabiran. Sangat besar. Wa Dan alhamdu segala puji li bagi Allahi Allah katsiran banyak sekali. katsiran wa Dan subhana Maha suci Allahi Allah bukratan pagi hari bukratan wa dan asilan waktu sore. Ini sesungguhnya saya sesungguhnya aku nama saya aku ya. Ini sesungguhnya aku wajah tu Ahmad
Aku menghadapkan. Aku menghadapkan. Wajjahtu. Aku menghadapkan. Wajjahtu. Aku menghadapkan. Inni. Sesungguhnya aku. Wajjahtu. Aku menghadapkan. Wajhiya. Wajahku. Wajahku. Wajhiya. Wajahku. Wajhiya. Wajahku. Li. Kepada. Alladhi. Zat yang fatara. Menciptakan. Fatara. Menciptakan. As-samawati. Langit-langit. Wa. Dan Al-ardo. bumi. Hanifan. Dengan apa kemarin? Lurus. Hanifan. Dengan lurus. Musliman. Dengan berserah diri. Musliman. Dengan berserah diri. Musliman. Dengan berserah diri. Hanifan. Dengan lurus. Musliman. Dengan berserah diri. Wa. Dan Ma. Tidak. Ana. Saya paku. Ini kau apa? Aku. Ana. Aku. Min. Dari. Min. Dari. Al-musyrikina. Orang-orang musyrik. Al-musyrikina. Orang-orang musyrik. Nah, ini Sesungguhnya aku. Wajjahtu. Aku menghadapkan. Kan. Wajjahtu. Aku. Menghadapkan. Wajhiya. Wajahku. Li. Kepada. Alladhi. Zat. Yang. Fatara. Menciptakan. As-samawati. Langit-langit. Wal ardo. Wa. Dan Al-ardo. bumi. Hanifan. Dengan lurus. Musliman. Dengan selamat diri. Wa. Dan Ma. tidak. Ana. Aku. Min. Dari. Al-musyrikina. Orang-orang Oke. Inni wajjahtu wajhiya. Sesungguhnya aku menghadapkan wajahku lilladzi fataras samawati wal ardo, kepada zat yang menciptakan langit-langit dan bumi. Hanifan musliman, dengan lurus, dengan berserah diri. Wa ma ana minal musyrikin, dan tidak aku dari orang-orang musyrik, dan tidaklah aku dari termasuk bagian dari orang-orang musyrik. Awake dhewe asli tauhid mengesahkan Allah. Cuma enten sing kita waspadai jenenge syirik khafi. Syirik khafi niku syirik sing gak kelihatan. Khafi samar. Nah, di antara syirik khafi niku napa? Niat sing boten ikhlas. Niat yang tidak ikhlas. Niku syirik khafi. Itu termasuk sing boten sengaja, Bos. Boten aneh. Yang tidak disengaja itu apa yang disengaja? Sing enak yang menurut kula mboten disadari. Oh, nggih. Agak beda ya. Nggih. Mboten disadari kalian mboten disengaja niku agak beda. Lek mboten disengaja niku jane wis ngerti tapi dilakoni tanpa kita sadar. Nah, niku tidak disengaja. Tunggale kita makan pas puasa tidak disengaja. Jadi ngerti lek mangan niku galeh ketika puasa. Tapi kok mangan ora sengaja lali. Niku tidak disengaja. Kalau tidak disadari niku umumnya berangkat dari adamul ilmi. Ora paham. Lek ngono kuwi termasuk syirik. Contoh misalkan kadang karena pun terlalu biasa niku kita kadang boten jelimetike
keyakinannya awake dhewe. Contoh, lek kita niku berobat, terus berobat mari ngono, mari mergo ngombe obat. Kadang awake dhewe niku munine, wah iki lho obat janji manjur. Obate mandi. Sing mandi napa? Obate. Niki lek sekedar kata-kata umum ngoten mungkin tidak masalah. Tapi lek sampai itu masuk ke dalam etikon, niku rada bermasalah. Rada bermasalah. Mengapa? Karena sebenarnya yang menjadikan sembuh itu bukan obat. Sing menjadikan sembuh adalah Allah. Basam tanduraku tak mes gawe. Wah janai kan. Saiki kok legok berarti kan seolah-olah sing dadek ning ngoten niku napa? Pupuk. Pupuk. Niku lek sampai diyakini niku ya rada bermasalah. Kudune panggah dibaleni tenggene Gusti Allah. Ngeten iki mungkin ndak disadari. Karena napa? Hal sing rada jlimet kaitannya dengan keyakinan. Terus kadang gini, apa niku? Iktimat kita, tetanggenan kita terhadap sebab niku nglalekne musabbibnya. Musabbibnya kan Gusti Allah. Dene sebabe niku usaha kita. Niku kadang usaha kita niku menutup musabbib, yaitu menutup Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayak cara ndak tak bantu nombuh. Cara rata rewangi jembuk guys. Kira-kira ya tidak. Padahal ngoten niku hanya sebab. Musabbibnya hakikatnya tetap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ngeten iki perlu kita ngilmoni ben awake dhewe mboten niku etikate mboten bermasalah. Muga-muga lek tidak disengaja niku inggih boten dipun kali Gusti Allah. Dene boten ngerti nggih muga-muga boten di masalahne kali Gusti Allah. Mugi-mugi ya, mugi-mugi. Nah, kaitanipun kalih napa niku? Syirik khofi yang termasuk di dalamnya riya, karena khofi itu kan boten ketara. Dene riya niku kan nggih teng jero ati, lakoni sesuatu karena boten ikhlas karena Allah niku kan kita boten ngerti, makanya disebut apa? Khofi. Dan ini penting untuk niat apapun yang kita lakukan niki lek kaitane kalih niat niku kudu dievaluasi, kudu didelok qoblal amal, indal amal, wa ba'dal amal. Qoblal amal berarti sakurunge iki wis ditata niate. Saderenge. Nah, niate pun ditata. Aku arep sedekah lillahi ta'ala. Ora njaluk dilem, ora njaluk diliput. Nah, tengah episode apa dia diliput siaran ngundang wartawan atau direkam ini terus di-share. Terus di-share. Terus qoblal amal sakurunge. Nah, sakurunge niki dipun ditata. Indal amal niku ketika kita melakukan amal yo ditata niate agar niat yang sudah betul sejak awal tadi tidak berubah di tengah jalan. Napa mungkin iso sholat ning
masjid. Kebetulan dadi imam. Mari ngoten enten sing rawuh. Watuk hidup kayak maratuaku. Maratuahis. Nah, gue tak waca surat sing dawa lah. Kayak tak waca tak fasek-fasekne. Mergo napa niku enek watuk niku. Berarti asna'al amal. Pada saat kita melakukan amal itu mungkin niat itu berubah. Ba'dal amal niku nggih ngoten. Bareng amal pas durung amal niate pun ngecek. Ketika amal nggih pun beres. Ba'dal amal bareng amal niku jek iso akan berpengaruh kepada amal yang kita lakukan. Mergane nopo? Bareng amal lah kok dikemer-kemerne. Aku wis ngene. Aku mau bantu wong anu. Nah, iso dihapus niku iso dihapus. Jadi qoblal amal, indal amal, ba'dal amal. Niku kaitanipun kalian riya. Sing luwih halus neh. Sing luwih halus. Itu ada jawab ngeten. Al-amalu li ajlin nasi riya'un wa tarkul amali li ajlin nasi syirkun. Al-amalu li ajlin nas riya'. Amal mergo menungso. Niku berarti jenenge apa? Riya'. Wa tarkul amali ninggalne amal li ajlin nas syirik. Meninggalkan amal karena manusia niku ya bermasalah. Iso mlebu napa kategori syirik niku. Karena kaitannya kalih niat berarti khofi, ya, termasuk khofi. Jadi enten mungkin wong sing ngeten. Aku raja Mahendra pengen jaga niatku. Aku lek jamaah nang masjid niat pun gak iso ikhlas. Nanti aku ben ikhlas iki lek nang omah. Ben ikhlas. Nanti ben ikhlas akhirnya mboten jamaah. Mergo lek jamaah rumangsane malih mboten ikhlas. Khawatir mboten ikhlas akhirnya mboten jamaah. Niku berarti kan tarkul amali li ajlin nas. Ninggal amal mergo khawatir amale didelok wong. Nah, dadi tarkul amali li ajlin nas. Niku yo bermasalah asline. Seharusnya nopo? Boten. Lakukan tidak melakukan ya karena Allah. Nah, terus pun ngatos ngoten niku. Dadi pun ngatos jamaah mergo diriyan. Sing bener pripun yo jamaah karo ditata niate. Mergane lek mboten ngamal, apa sing ngarepe diikhlasne? Lah umpama jamaah kan jamaah kena ditata niate. Mergo enten amale niku jamaah. Lek mboten jamaah, apa niat sing sing ditata niku? Mboten enten. Maka yang baik adalah bener to wis mungkin kita khawatir ndak ikhlas 100% wis lakoni mari ngoten kalih jaga kalih ditata niate agar niat kita dalam melakukan amal itu saged sae ya saged sae. Wa ma ana minal musyrikin. Wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati. Ini kita akan melanjutkan. Ini setelah kita merasakan keagungan Allah, kemudian merasakan karunia Allah dan memuji atas segala hal yang dilakukan oleh Allah diberikan kepada kita, maka kita akhirnya membuat sebuah komitmen. Mulai di sini, inna sholati, mulai teng mriki ini adalah komitmen.
Janji nih. Inna artinya sesungguhnya. Apa? Sesungguhnya. Inna sesungguhnya. Inna artinya sesungguhnya. Sesungguhnya ini berarti merupakan penguatan sebuah ucapan. Nah, ini ya. Untuk memberikan penekanan, penguatan. Inna artinya sesungguhnya. Inna Sesungguhnya. Inna Sesungguhnya. sholati. Sholatku. Sholati. Sholatku. Sholati. Sholatku. Wa Dan nusuki. ibadahku. Ibadahku. Nah, nusuki. Ibadahku. Sholati. Sholatku. Nusuki. Ibadahku. Wa Dan mahyaya. Hidupku. Mahyaya. Hidupku. Dari kata hayyun. Hayyun itu hidup. Ya, hayyun. Pakayun. Nah, itu hidup aslinya. Hayyun. Nah, dari kata mahyaya itu dari kata hayyun. Mahyaya hidupku. Mahyaya hidupku. inna sholati Sesungguhnya sholatku. wa nusuki Dan ibadahku. wa mahyaya Dan hidupku. wa mahyaya Dan hidupku. hidupku. Enggak ibadah nusuki. Wa mahyaya dan hidupku. Wa mamati dan matiku. Wa mamati dan matiku. Wa mamati Dan matiku. inna sholati Sesungguhnya sholatku. wa nusuki Dan ibadahku. wa mahyaya Dan hidupku. wa mamati Dan matiku. li karena li Karena Allahi Allah. Gila. Sholatku karena Allah, ibadahku karena Allah. hidupku karena Allah, matiku karena Allah. Niki lek kira-kira awake dhewe selalu ingat dalam hidup kita. Sholat, ibadah, mati, urip krana Allah. Kira-kira jika bermaksiat nah, makanya maksud niki niki betul-betul kita ingat niki insyaallah buahnya adalah keikhlasan. Umumnya tiang nglakoni maksiat niku karena lali komitmen ini. Yang bermasalah adalah keikhlasannya. Dimulai dari situ. Untuk kejahatan apapun, nah, kejahatan apapun, kemaksiatan apapun, umumnya dimulai dari keikhlasan yang bermasalah. Pun contohnya apa? Mendet ngapusi, umpama. Nyapa to wong niku kok dadak ngapusi? Apa enak kira-kira wong ngapusi krana nggih nguat ning ibadah, nggih sambung ibadah? Mboten ngoten. Sing enak adalah wong ngapusi dingin nuruti nafsu. Berarti lek wong niku nafsunya sudah menguasai, berarti Gusti Allah nang atine niki kalah. Kalah kali napa? Nafsu. Akhire napa? Malih nglakoni ngapusi. Pemeneh korupsi. Nyapa to wong niku butuh korupsi? Apa butuh sangu dingin ibadah? Ndak mungkin. Wong mergane ibadah gene Gusti Allah mesti kudu menggunakan rezeki yang halal. Dawuh Gusti Allah, dawuh Kanjeng Nabi, napa? Tiyang niku
lek makaluhu haram, masyrabuhu haram, malbasuhu haram. Panganan, minuman, pakaian niku haram. Niku ora diterima kali Gusti Allah. Berarti kan ndak mungkin wong korupsi kemudian digolek sangu ibadah dening Gusti Allah. Mesti tinggi nuruti nafsu. Makanya terus kathah tiyang niku kok terus duit korupsi niku konangan kadang ngene jengger. Ngira? Kadang konangan pas lakon sing tidak apik. Kadang narkoba. Karena barang niku lek mboten halal mesti narike ke dalam sesuatu yang buruk. Makanya ini diweling-eling betul komitmen ini. Inna sholati, sesungguhnya wa nusuki dan ibadahku wa mahyaya dan hidupku wa mamati dan matiku lillahi karena Rabbi Tuhan Rabbi Tuhan al alamina semesta alam. Rabbi Tuhan al alamina semesta alam. Rabbil alamina Tuhan semesta alam. Tuhan semesta alam. Jadi kalau inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sesungguhnya salatku dan hidupku dan matiku karena Allah Tuhan semesta alam. makanya kalau wastani ini wau adalah deklarasi janji komitmen kita kepada Allah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Arep katut maksiat inna sholati wa nusuki wa mahyaya eling-eling inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dan ini kaitannya dengan godaan untuk melenceng dari ini. Siapapun bisa. Tidak peduli itu guru, tidak peduli itu kiai, tidak peduli itu insinyur, profesor. Ini mungkin semuanya. Nah, untuk ini kaitannya dengan ini kemudian melencengnya. Inna sholati wa nusuki, ulang kau, inna Sesungguhnya sholati salatku wa dan nusuki ibadahku wa dan mahyaya hidupku wa dan mamati matiku li karena Allahi Allah Rabbi Tuhan al alamina semesta alam. semesta alam. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tetes niki sudah tahu artinya, sudah tahu maksudnya. Niki adalah merupakan salah satu bacaan di dalam sholat yang merupakan kunci. Wating inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inilah barangkali salah satu yang menjadikan sholat itu tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat itu bisa mencegah dari perbuatan keji dan mungkar, perbuatan maksiat. Mergane apa? Sholat ini dandani komitmen. Dandani komitmen kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengingatkan kepada komitmen hidup kita bahwa hidup mati ibadah kita lillahi rabbil alamin. Dan manusia itu disebut manusia karena sering lupa. Sering lupa. Sering lupa. Nah, makanya karena sering lupa perlu sering diingatkan.
caranya mengingatkan apa? Melalui sholat kita. Allah mengingatkan komitmen dan tujuan hidup kita. Makanya sholat itu tidak boleh ditinggalkan, karena itu adalah mengingatkan kepada komitmen hidup, tujuan hidup. Lek sholate pun keter, sholatnya keter, niki biasanya tujuan hidupnya akhirnya bermasalah. Wong ojo kok sing sholate keter, wong sing sholat kae kadang cek bermasalah. Apa nih sing ndak sholat, sing ndak sholat, sing ndak sholat. Nah, ini penting bagi kita untuk ngopain sholat, ngopain sholat kita, terutama anak-anak ini jadi ini ya, mas sudah mas. Nah, ini sudah ini kelas 2, kelas 6 dan kelas 2. Ya. Hari ini tadi, aja mas, aku ingin tanyakan ya, apa? Ya, hari ini tadi, sampai sholat subuh. Boten lah. Enggak sholat subuh. Sholat duhur? Ya Udah. Sholat maghrib? Iya, sholat isya? Udah. Sholat usia. Asar. Kelas 6 ya, kelas 6. Niki luar biasa. Jik gelem sapa masjid. Sing sapa masjid mawon cek godang-godang. Kula niki yo kula absen lari-lari. Yo dik wingi niku 2 minggu yang lalu kula absen itu selama kula ngabsen bocah-bocah anak 3 tahun. Baru salate kabeh bocah genep niku jek sepisan tok niku. Selain itu wis kadang yo akeh kadang niku hari ini tadi enten hari papan sing salate jek enek sing bolong-bolong. Tak takoni siji nyapa, sing 3 niku salate subuh. Nah, sing bermasalah salate subuh. Sing sitok takoni turune rada kepengen mergane gawe mercon. Kok wis gawe mercon. Sing sitok angel digugah. Sing sitok angel digugah. Sing sitok wong napa lali. Telu niku kaitannya karo salat subuh. Sing sitok malih niku salate salat zuhur. Nah, salat zuhur mergane jere ketua. Tak takon sampean turu jam pira? Jam 7:30. Lho mesti sampean salat zuhur dhisik. Ora turu dhisik. Terus niku kaitannya dengan sholat, pembiasaan sholat anak-anak sejak kecil itu penting sekali. Penting sekali. Mas, halo, si kelas 6. Sholatnya tertib ya. Saya ukur nih, ini pada untuk agung mulut mereka nih. Mondai temunat, lagi pas liburan. Iya, rasa Britain ini. Oh, sudah sediten. Sudah sediten. Neng pondok sholatnya tertib ya mas ya. Neng omah ya betul. Mana ya? Betul nih ini. Oh betul alhamdulillah. Libur. Libur sholatnya melok libur betul. Tapi pondok ya tertib. Oke. Orang aja. Salat itu berkepentingan kita ya. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Niki harus ditancapkan dalam kehidupan kita. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salah satu contoh yang paling indah menurut saya yang disebutkan oleh Allah dalam Al-Quran terkait dengan komitmen kepada Allah yang bisa mencegah dari perbuatan keji dan mungkar atau maksiat. Itu menurut saya adalah kisahnya Nabi Yusuf. Kisahnya Nabi Yusuf.
Kisahnya Nabi Yusuf niku nalika berada di rumah hanya berdua kali saja. Zulaiha kali Zulaiha neng omah nek wong loro. Niku Nabi Yusuf dihadapkan kepada sebuah pilihan. Ini suratnya namanya. Niki suratnya ada di surat Yusuf ayat 24. Surat Yusuf ayat 24. Neng jero omah karo wong wedok ya wayu ya ke napa ngengkel dan bahasanya teng mriki waqad hammat bihi wa hamma biha secara manusiawi. Niki sing wedok ya demen ning ada rasa kepada Nabi Yusuf, nemen niki. Ngengkel wa hamma bihi secara naluri manusiawi lek enek wong wedok ngoten niku wong lanang dia ya demen, ya demen. Terus bahasanya teng Al-Qur'an walaqad hammat bihi wa hamma biha. Nanya nomor lanjutnya laula an ra'a burhana rabbi. Yang mencegah akhirnya mboten nglakoni maksiat niku napa? Kelingan apa? Petunjuk Gusti Allah. Laula an ra'a burhana rabbi. Kelingan kan iki. Cara ra krana Gusti Allah napa? Bahasane dhewe. Alias wis karek wong loro. Ngengkel pisan. Kalau tidak karena merasa dipirsani karo Gusti Allah, ya wis sembuh. Dan niki efek dari ini betapa menancapnya sebuah keyakinan dan komitmen kepada Allah di dalam hati. Laula arra'a burhana rabbi. Mah tak omong. Itu nabi. Saiki diwehi contoh sing dudu nabi lho. Tapi ada seorang wanita. Ini pada saat Sayyidina Umar bin Khattab menjadi khalifah. Sayyidina Umar bin Khattab menjadi khalifah. Dan Umar bin Khattab niku salah satu yang sering beliau lakukan adalah blusukan. Jadi blusukan niku sakniki ana sing nglakoni niku jeneng melok. Melok. Aku ra nyebut nek Jokowi. Ini kemudian wis dilakoni kali Sayyidina Umar. Biasa. Makanya Sayyidina Umar bengi-bengi mlaku-mlaku roh anak wong bodhok watu. Nanti pirsa nanti ngereng nggih, enten wong wedok anake nangis ngenteni ngenteni panganan bae sing digodhog watu. Niku lek ora pemimpin yang blusukan enggak roh ngono kuwi. Nah, mboten roh. Kok iki panggah nangis saya bengi-bengi anaknya apa? Terus ditotoki tingali. Baik ternyata anaknya keruwen sing digodhog watu. Lah niki ada kisah yang hampir serupa. Sayyidina Umar malam-malam berjalan. Nah, blusukan niku mirengaken ada sebuah dialog menjelang subuh antara seorang ibu dengan anaknya.
seorang ibu ini janda dengan anak gadisnya sedang diskusi apa? Sedang mendiskusikan apa yang akan dilakukan terhadap susu hasil perahan yang akan dijual ke pasar. Mungkin karena kebutuhan deh, si ibu matur kepada anaknya, Dok, iki campuran bae. Ditambahi susu nih kok sing hasil kepoh nih kok ben mundak nopo? Ben mundak akeh. Lek mundak akeh kan mundak. Wis tambah. Engko ben oleh akeh. Wis raran sing roh. Umat yo ora roh. Umat itu khalifah saat itu. Tapi nopo? Jawab si gadis niku. Bu, umpami mboten enten sesumer. Bahasane dhewe ngoten nggih. Umar nggih mboten sumer. Tapi Gusti Allah prangih pangga sumer. Akhirnya tidak jadi. Nah, dialog ini didengar oleh sinten? Sayyidina Umar. Niki Sayyidina Umar Al-Kisah pulang ngomongi anak kon ngelamar bocah itu. Bener mesti jelek. Anak seperti itu mesti jos. Mengapa tidak melakukan itu? Karena Allah Subhanahu wa ta'ala ini kemancep. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil itu Nabi. Wong biasa itu, wong biasa. Anak-anak sing luwih biasa dari itu. Siapa? Budak tukang angon wedhus. Budak tukang angon wedhus. Al-Kisah niki sing nemoni insyaallah adalah Ibnu Umar. Ibnu Umar ini putrane Sayyidina Umar. Suatu saat ini memang rodok ngecek, ngetes niki memang ngetes kejujuran bocah. Bocah sing sedang angon wedhus, wedhuse dudu wedhuse dhewe. Niku wedhuse bendarane. Lah teng Arab mriko niku lek jenenge wedhus mboten kados teng mriki. Teng mriki wedhus niku wong duwe wedhus paling akeh pinten, Pak? Saya pinten? Wong duwe wedhus ning kene iki paling akeh pinten? 10, 5. Nah, kan ingat paling ada 20 anak ada 20 itu. Tapi umumnya tiang mriki niku kan ndak enek sing duwe wedhus atusan ngoten kan mboten enten. Lek teng mriko kathah duwe wedhus atusan. Makane enten zakat wedhus niku lak sampai 40. Lah teng mriki sapa sing zakat wedhus ora sing duwe wedhus 40. Lek teng mriko kathah sing duwe wedhus 40 niku kathah. Dan itu dingon mboten digolekne pakan gretne kados awake dhewe mboten. Teng mriko dingon teng ora-ora teng padang padang rumput mboten dingon. Lah niku suatu saat Ibnu Umar ini nyedeki kanan wedhus. Kan aku mau tuku wedhus musitok ngono piye. Nah, wis to ora ngerti bosmu. Nah, dasar dhewe ngaten ora ngerti. Sak meneh kae wedhuse dilongi sitok ae ndak ngerti. Ora kira roh, ora kira konangan. Jawab bocah niku. Dan itu menjadi kata-kata yang selalu diingat oleh beliau. Lek bosku mboten ngertos. Nah, lek bos kula mboten mangertos. Fa ainallah. Mantap jawabe bocah niki dan bahasa Arab. Illam ya'rif sayyidi ngomong ngaten sing burine dhewe iki sing selalu diingat. Fa ainallah. Lek bos kula mboten ngertos. Terus Gusti Allah teng pundi? Maksudnya teng pundi niku apa Gusti Allah yo ndak pirsa.
Sehingga fa'inallah tempun di Gusti Allah sehingga saya bisa ndelik Mas yo bos kula mboten ero niki lho. Nang ndi aku bisa ndelik dari pengawasan Allah. Fa'inallah. Makanya nih kalau komitmen terhadap Allah itu betul-betul menancap kuat, maka insya Allah itu akan menjadi penghalang kita untuk melakukan maksiat. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Diulang dong. Inna sholati, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati li Allahi Rabbi al-alamina semesta pun sak garis mawon nggih. Pun sama mugi-mugi kata yang lentik ini di dalam sholat kita ini selalu kita betul-betul tancapkan dan ditancapkan dengan kuat sehingga menjadi keyakinan yang tidak tergoyahkan dimanapun dan kapanpun. Insya Allah dengan begitu mugi-mugi kula panjenengan sedaya saged dipun slametake dening Allah Subhanahu wa taala. Ibadah kita semuanya bisa kita ikhlaskan karena Allah, kita bisa terhindar dari kemaksiatan, duraka, menyalahi perintah Allah utawa melanggar aturane Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Monggo sesarengan kita pungkasi kanthi surat wawasan surat Al-Asr. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li azwajina wa li awladina wa li ajdadina wa li mashayikhina wa asatidina musannifi kutubina wa mashayikhihim wa li talamidina wa li ashabil huquqil wajibati alayna wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu wa la 'aiban illa satartahu wa la hamman illa farajtahu wa la maridan illa shafaitahu ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك وطاعة رسولك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. Para hadirin, mengatakan yang sakit kaulah terakan dan kekirangan kekhilafan yang kamu penting. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum